Ekta kisa swkango walimani hwnkhe miya berna thangjak ang. Hwnkhe running o bwla hwnkhe kok saimaliya. Hwnkhe olo ayang sogwinai call khainai sakha ta. Hwnkhe olo bwthaknai call khaimani call se habliya. Switch off. Horo call rok khaikha no? Horo khaijak bar bar. Nok bisi bwswk romwi borok bai, bo bai hamjaklai tongmani? 1 year. 1 year. 1 year pa thangkha. Hage kisa kok banglaijak. Emne bo khai tam khai tongmani pore? Pori tongkho. Bo jaga pore? Ha? Bo jaga pore? Auxiliary mo. Bwswk class o? 12 o. Nwng khe tamo khai? Ang to college yakarwi kha. Tamo khai tongo? To han part time khai tongo. Para khe bo? Adibasi colony Bisramganj. Ha? Bisramganj Adibasi colony. Oh, nini para? Oh, ta khe part time khai tongo. Ha, kisa kok banglai kha ta? Nini mung khe tamo? Hakim Debbarma. Jotono lamsugo kwtal video. Tini video wngkha bwskango nukkhna khoroksa bwrwi mungwi Sagarika Debbarma Khowai Champa Awar ni pori tongmani Auxilium school o hai khe bo chwlani bagwi bo kotor sori thwina nangkha. Chini Tiprajwk Sagarika Debbarma bo swngcharo kwrwi kha, bo wngkha thwi thangjakha chwlani bagwi. Hai khe bo chwlani bagwi se bo thwi mano hinkhe bini ama babani bagwi bo maya chaliya da? Bini ama babani bagwi bo maya chaliya? Bini ama baba bono sal tal phunuknai. Bono khe bo maya chaliya. O chwla khoroksani bagwi khe bo tini maya chawi bo tini swngcharni yakar thana nangkha da hai da? Tam bagwi karon tamo? Tamo reason tong? Norok bwskango nugwi mankha na? Kisasa kok banglaijak hinwi je bwskango o bini chwla samani norok buchi khna. Sagarikani bini baba tei bini ama bwswk se bini bagwi emang kotor, dream kotor nugwi tongmani. Tini Sagarika uansukna siya wngwi bini ama babani emangno kwlang thangkha, mukthang swlamaliya. Tam bagwi abo wngkha Sagarika khoroksa chwlani bagwi tini suicide eba kotor soriwi bo thwi thangkha. Belai khe sad, belai khe dukhu. Agi se kwbangma class 12 eba college porinai, amtwi khe one eba para rogo thwimani nukmani chwng kwbangma bwrwi rokno. Tiprajwk haino hai Sagarika Debbarma Khowai Champa Awar ni pori tongnai bo thwi thangjakha. Bini baba tei bini amani bagwi bo uansukliya. Mwnaisong, kukuisong, tei ani sak chalaisong. Norokno ang kok thaisa kwcharna muchungo. Sagarika hai sakno hamjaya karwi, ama babuno hamjaya karwi tini bo thwi thangjak. Norok bo hai ta wngdi. Norok uansukdi nini ama babuni bagwi amswk kosto khe nono pusimani. Naidi, norok nugwi mankha na, Sagarika chwla khoroksani bagwi bo sakno hamjaya karwi, bo bini ama babuno hamjaya karwi tini thwi thangjakmani kotor soriwi. Hai khe nini ama baba hai maya gwnang tai sabo tongna swngcharo kwrwi. Am bagwi nini ama babuno se nwng emang kotor eba dream kotor phunukdi. Hai khe nini porima rogo nwng kaham khe phunukdi. Hai khe Sagarika hai chwlani bagwi le ta thwijadi. Amsukno kok kwcharmung. Ekta kisa swkango walimani hwnkhe miya berna thangjak ang. Hwnkhe running o bwla hwnkhe kok saimaliya. Hwnkhe olo ayang sogwinai call khainai sakha ta. Olo bwthaknai call khaimani call se habliya. Switch off. Horo call rok khaikha no? Horo khaijak bar bar. Nok bisi bwswk romwi borok bai, bo bai hamjaklai tongmani? 1 year. 1 year. 1 year pa thangkha. Hage kisa kok banglaijak. Emne bo khai tam khai tongmani pore? Pori tongkho. Bo jaga pore? Ha? Bo jaga pore? Auxiliary mo. Bwswk class o? 12 o. Nwng khe tamo khai? Ang to college yakarwi kha. Tamo khai tongo? To han part time khai tongo. Para khe bo? Adibasi colony Bisramganj. Ha? Bisramganj Adibasi colony. Oh, nini para? Oh, ta khe part time khai tongo. Ha, kisa kok banglai kha ta? Nini mung khe tamo? Hakim Debbarma. Nono khai sabo khobor rikha omo tini? Ang no bara mal no call khai hwnkhe phone switch off hinwi. Hwnkhe bara door khulukya hwnkhe ma phaikha ta. Hwnkhe bini nokni borok phaijak tong? Phaijak call khai rwkha. Tamo wansuk omo tei thwikha da wansuk na khe bohai wansuk nang tabuk? Tabuk nukya kho ang bo. Hwnwi se wng tong. Miya horo tamo kok ma saka nwng? Horo kok ma saya je, salo running kisa kok ma samani. Salo tamo kok saka? Ola ang kok call khainai bo. Khe ang call khainai saka sogwi khe bo sao roko hinwi khe olo call khainai sogwi call se hapliya switch off. Tamo topic no twi walai? Abo relationship tongo ba kok haino bang sinai ta. Risi rok to twi le? Nwng khe miya bor thang? Ayang Dumbur kisa berajani thangmani. Picnic?